Les déesses de la mythologie sont des représentations issues de l'inconscient collectif. Leurs énergies et qualités coulent dans nos veines autant que celles de nos sœurs. Artémis est l'archétype de l'indépendance farouche, la femme munie de son arc de confiance qui vit et pense par elle-même. Elle est la version de toi, encore sauvage, libre et intouchée. Artémis est un symbole pour celle qui vit à l'écart des mortels, se plaisant seulement à courser, chasser, protéger l'innocence et éclairer la nuit de sa douce lumière. Debout à l'arrière du tapis, plie les genoux comme un ressort et rejoins les paumes au-dessus de la tête. Forme un triangle en connectant pouce et index, les paumes face à toi. Descends les mains à la hauteur de tes yeux. Relaxe les épaules. Et regarde au travers de ce cadre. Voilà le regard limité du mental, de la mémoire. Élargis ton observation maintenant pour inclure tout ce qui est au-dessus de tes mains, à gauche, à droite, en dessous et au travers. Maintenant, ferme les yeux et considère tout ce qui est aussi derrière toi, sous tes pieds, au-dessus de ta tête. Tout ce qui est su par le cœur, bien qu'il n'ait pas vu par les yeux. Relâche les mains, réouvre les paupières, plie les genoux et comme un ressort trois fois, inspire, monte. Et expire, descend, relâche avec un soupir. Inspire, monte. Et expire, plie, relâche et remonte. Relâche les mains. Viens poser les paumes sur le cœur et le ventre. Micro-plie dans les genoux. Et commence à chercher les limites de ton équilibre. En balançant le poids de ton corps dans le pied gauche, vers l'avant dans les avant-pieds, vers la droite, vers l'arrière. Reviens au centre maintenant, grandis-toi de l'intérieur. Et viens écarter les pieds, plus large que le tapis, les orteils vers les extérieurs en V. Doucement les genoux se plient, descend dans le squat indien, Malasana. Presse une paume de main contre l'autre, les coudes écartent les genoux. Le bassin se relâche vers la terre alors que la couronne s'allonge vers le ciel. D'un pas de panthère, avance à quatre pattes. Inspire dos creux et expire dos rond. Encore deux fois à ton rythme, connecté à tes ressentis. Glisse les mains vers l'avant et déroule tes cuisses, ton bassin, ton cœur à terre. Inspire petit cobra et expire le front embrasse la terre de la forêt. Inspire petit cobra et expire descend. Continue d'onduler. Prochaine levée, inspire, regarde au-dessus de ton épaule droite et expire descend. Inspire, regarde ton talon arrière gauche et expire, descend.
encore quelques fois alterne de droite à gauche. Glisse ton avant-bras gauche en haut du tapis et dépose ton front dessus. Main droite va chercher la cheville arrière et tire le talon vers le fessier droit. Presse ton bas-ventre, ton bassin dans la terre. Maintenant, inspire, regarde devant et soulève dans un demi-arc. Inspire. Expire, redépose. Avant-bras droit sous le front, main gauche va chercher la cheville arrière. Tire le talon vers le fessier gauche, presse ton bas-ventre dans la terre. Inspire, expire. Inspire, prépare-toi pour le demi-arc de ce côté. Prochain souffle, lève la tête. Lève le genou gauche, le pied gauche, la main gauche vers le ciel autant que possible. Respire. Et relâche, redépose. Les deux mains allongées le long du corps, front à terre. Ressens ton nombril embrasser la forêt. Replie les deux talons vers les fessiers pour l'arc complet. Les mains attrapent les chevilles et à l'inspire monte, décolle les cuisses. Éloigne les talons des fessiers pour ouvrir la poitrine. Baisser les épaules. Relâche doucement les pieds, main à côté du cœur, presse dans les paumes et remonte à quatre pattes. Les orteils se recroquevillent et les hanches se hissent en chien tête en bas. Plie les genoux, lève les talons, repose un talon puis l'autre en pédalant. Relâche la tête. Sens le contact magnétique de tes paumes contre la terre, de tes talons qui s'enfoncent dans le sol, de tes cuisses engagées. Soulève ton regard et avance ton pied droit entre tes deux mains. Ressens ton équilibre, ton appui enraciné. Et relève-toi. Les doigts entrelacés, les index qui pointent vers le ciel, fente haute. Relâche les mains, entrelace les doigts dans le dos, embrasse les omoplates alors que le cœur s'ouvre et à l'expire, plonge vers l'avant. Inspire, remonte, ouvre le cœur et expire, plonge en révérence. Inspire un cœur ouvert et intègre. Expire révérence à la sagesse de la vie, de la nature. Inspire, remonte, décrochette les doigts. Va chercher vers l'avant et tire ton arc en posant le talon arrière. Guerrier 2. Main gauche va chercher une flèche, une résolution. Main droite forme un point, le pouce en l'air. La main gauche vient placer la flèche sur l'arc. Tire le coude gauche vers l'arrière. Sens la résistance entre tes deux mains. Inspire et active un souffle de feu. Engage intensément tes abdominaux pour un expire forcé par le nez et laisse l'inspire se faire par appel d'air. Continue de respirer comme ça. Attise, éveille la flamme intérieure. Maintenant, inspire, retiens les poumons pleins. Visualise ta cible. Expire, lâche la flèche, lâche le souffle. Main gauche balaye vers l'avant, monte vers le ciel. À nouveau, entrelace les doigts, pointe les index vers le haut. Fente haute, talon arrière en l'air.
plonge les mains pour encadrer le pied droit et recule en chien tête en bas. Dépose les genoux à terre, quatre pattes. Main droite balaye derrière, attrapez la cheville gauche. Lève la main, le pied vers le ciel alors que tes deux appuis repoussent la terre, cherche ta stabilité. Relâche, tends la main droite, jambe gauche et repose. Dessine quelques cercles avec les hanches. Délie le dos. Main gauche va chercher le pied droit dans le dos. Et lève, hisse le tout vers le ciel. Alors que ton genou gauche et ta main droite s'enracinent. Vois cette femme capable, stable, indépendante que tu es. Inspire, relâche, tends bras gauche, pied droit derrière et repose. Les orteils se recroquevillent et on monte en chien tête en bas. Pédaler, puis magnétiser les paumes, les talons vers la terre. Reprends ton souffle, ton calme, avant la série de l'autre côté. Regarde entre les deux mains, avance le pied gauche. Prends un instant pour te stabiliser. Quand tu es prête, entrelace les doigts, pointe les index vers le ciel. Descends d'un cran, bassin vers la terre, jambes arrière tendues. Inspire, grandis-toi. Expire. Relâche les mains, entrelace les doigts derrière le dos, ouvre le cœur, expire, plonge ton cœur vers la terre à l'intérieur du genou gauche, révérence. Inspire, ouvre, expire, plonge en révérence. Une force plus grande que nous opère. À quel degré est-ce qu'on s'abandonne à elle ? Les doigts pointés vers le ciel, inspire. Expire, relâche la main droite, balaye-la vers l'arrière, guerrier 2. Pied arrière posé. Descends les épaules. La main arrière attrape une flèche, une résolution. La main gauche forme un point, pousse vers le ciel. Place ta flèche sur ton arc et tire, sens la résistance alors que le coude droit s'allonge vers l'arrière. Observe ta cible. Qu'es-tu venu faire, créer, offrir, devenir? Active le souffle du feu. Inspire, retiens les poumons pleins, vise, à l'expire, lâche la flèche, lâche le souffle. La main droite balaye vers l'avant, pivote sur ton pied arrière, élève les mains, fente haute, étire-toi entre terre et ciel, inspire, expire, chien tête en bas. Descends les deux genoux à terre, décrochette les chevilles, inspire, expire, balasana, posture de l'enfant.
le ventre contre les cuisses, tu es ta propre source d'apaisement. La vie, dans toute sa splendeur, la conscience, Dieu, le chant quantique t'accompagne à chaque instant. C'est là dans ton cœur. Regarde entre tes deux mains, glisse le pied avant droit entre les paumes. Redresse le buste et arrive dans une fente basse. Les paumes vers l'avant. Recule le bassin, tend la jambe droite et rejoins les pouces devant toi. Inspire, ouvre les paumes et le cœur, fente basse. Expire, pouce se touche, jambe droite se tend. Continue encore quelques fois. Tendre, plier, et ça devient comme une brasse, une nage. Maintenant, recroqueville le pied arrière, main gauche vient se poser sur le talon, main droite tendue vers le ciel, tend ta jambe droite, les deux épaules au carré face au ciel. Cherche ton équilibre. Tu es toi-même la flèche et l'arc pointés entre terre et ciel. Reviens en fente, pose les mains, recule le genou droit. Inspire dos creux et expire dos rond. Encore deux comme ça à ton rythme. Maintenant, tends la jambe gauche derrière toi, main droite va chercher la cheville arrière. Et à nouveau, inspire, tire ton arc, monte pieds et mains vers le ciel. Relâche, autre côté, tend la jambe droite, main gauche va chercher la cheville arrière. Hisse ton talon droit vers le ciel, laisse ce talon ouvrir ton cœur côté gauche. Et relâche. Avance ton pied gauche entre tes deux paumes, tends la jambe, redresse-toi, fente basse, j'ouvre le cœur, paume de main vers l'avant, jambe gauche tendue, les pouces se touchent à l'avant, inspire, je plie, je m'ouvre, expire, tends, j'ai confiance en ce que la conscience me communique dans mon cœur. Recroqueville le pied droit, main droite se dépose sur la cheville, tend la jambe gauche, élève le bras gauche vers le ciel. L'épaule gauche s'aligne, recule vers la terre, hanche gauche aussi. Regarde vers le haut, le cœur soulève. Et relâche, dépose les mains de part et d'autre de ton pied gauche, recule le genou et viens t'asseoir sur les talons. Prends un instant pour masser tes cuisses. Sentir ton lien entre le haut et le bas du corps. Ensemble, on va inspirer staccato. Gardez la poitrine haute et ouverte, alors que trois expires vides et tendent la peau du ventre. Reste à vide un instant. Maintenant, inspire staccato encore. Garde la cage toujours aussi haute et ouverte.
Garde les poumons pleins et hauts. Et relâche l'ensemble. On reprend, inspire staccato. Sens les côtes s'ouvrir, s'élargir, monter. Garde-les tout là-haut. Expire trois fois, sans la peau du ventre se tendre. Réinspire staccato. Retiens les poumons pleins. Garde la cage haute et ouverte. Relâche le tout. Encore une fois par toi-même. Retour à une respiration naturelle. Un état d'union s'installe entre soi et tout l'environnement. À nouveau, forme un triangle avec tes paumes de main en connectant pouce et index. Regarde au travers du tout petit cadre du mental humain. Et quand tu es prête, viens briser cette vue limitée. Offre-toi une vue plus grande, celle de l'amour, de la confiance. Commence à écarter tes paumes de main. Permets-toi de voir avec ton cœur, avec ton troisième œil. Tourne les paumes de main vers le ciel, bras tendus sur l'horizon. Artémis, son énergie circule en toi. Cet archétype de chasteté, de pure confiance, de nature sauvage, spontanée. Continue d'écarter tes bras et éloigner une paume de l'autre. Les épaules basses, tourne ton regard vers le ciel. Inspire, rejoins les paumes au-dessus de la tête. Expire, trace un trait devant toi. Inspire, rejoins les paumes, regarde vers le ciel. Expire, trace un trait, baisse les mains. Troisième, inspire. Expire. Les mains en prière sur le front. Que mon mental se replace au service de mon cœur. Bout des doigts sur les lèvres ou le menton. Que ma parole véhicule les messages de mon cœur. Paume sur le cœur. Que j'incarne la vérité de mon cœur. Namasté. L'énergie d'Artémis t'accompagne toujours. Elle est là, accessible à tout moment. En fermant les yeux, en allant marcher pieds nus dans une forêt, souviens-toi qui tu es. Si tu veux rencontrer l'énergie d'autres déesses,
fais-le moi savoir dans les commentaires et pense à t'abonner pour ne pas manquer la prochaine vidéo. Avec tout mon amour, à la prochaine.